finally o jaga kaisa tam jaga na jaga jeng sopaijak hingke naimang khan norok borok borok tugui tonglayo Tewe sa hai jotono lamsogan YouTube channel lo tini usang kaisa mondiron sopajak hingke yang tongo hingke uyang kangke nahari tong tukui tong borok norok punokan hingke naimang khan norok borok borok tukui tonglayo yang kupal tongo hingke yang borok tukui tonglayo chin hostel cerai rok tongo rok paksa chin hostel cerai rok sas beledi namai hoi सामने नरसिरा नुखना ए सोमेन टंग यांगो ओय पचो हाय बोल जतन तैतुको पुरा एन्जॉय खाइ तंलायो yang sengkor tukayo bak sengkor asuk tonglayo tapni kor boi busuk borok motu ko hajo busuk sitra borok ke han boin tuklali asa je borok bu kemo jago ke dino koisna borok stukna ke bobon wan sagoi tei sitra ma sel masin tanai tukle ang kake yang bok tukulia bo ke tukna bagai gan ser tui phajak hebon tukulia anga tabok naigena taboko za promo kotamo pura mu puri phunoga norma anga yang nagino pura tei kotamo anga obosok tak puran borok tukuba henge sengoro guri nai aporke nagena tam special tongo jaga obom norno phunoga na yang pura kotamo naji ko yang kidung tong pura jaga torbai man takti A few minutes later tabo borok tei tukula bejak anga tabuk sang au pura guri na sinai tam special tongo obom norno phunoga na borok tei tukwai reding ma gatang tarpor sang o jaga ni thangnai A few minutes later anga sang tabung ke pura jaga nai bagai thangnai tongo jaga busangai thok obo nainya bagai anga tabuk serai ro tei tukwai khanga sang joton thangma ka yang puskang himja tongo norno phunoga na e ko borok himlai tongo yang gor ob jaga obismo sang hablia yang digi thangai nai kana view bomte hai yang pura tei tormani gom pura swimmer konje par khaimanglak thangnai no oron view ro bomte henang no phunoga nai tongni view phunoga hingga final sang kaisa park hai bisong sokaya iko oron rok nukmang khana tam sana bo hukuna se explain khairyan ba se tam sanai sanareng yang moho baro de hanai ramayana de hanai tam hanai awoni murti rok koran nukmang khana norok ase explain khairang hangkate bu paswe thigam yang baga sindol tong yang degi photo bojak lai tongo o santak borok photo bojmon jaga thangai nayana bomte aron sim view rok iko mukti nukmang khana norok bomte hengkang pura kotoma jaga basung toroja ke finally o jaga kaisa tam jaga na jaga sang sopaijak ora ongkologa naimang khan norok tei na hari tei pura tei kotoma digi yang joton sokol direction dol bor tong tei na hari tang nomor bu pura khas khai tong o jaga semi nomor hikap khai tongo oroni view nong nogana hingga finally sing tabuk jagorok naibe akon bai thangai tongo tini butasa sariko sin program tong kabon bagai sing thangai tong tabuk anong kologo dol tongo yang up hingko joton thangai tongo hingke tini ni blog ka sunong ka tamni bagai kam jaga sim su kotoma asa gurjang jaga kare ban bai blog kesa komang ka hingke tabuk sang chin bas ka san thanai sariko program tongo kesa tabuk 1-2 ঘন্টা rest khayai 6টা বা 6:30 বা 7টা sim chin program
Hingke narbo hima live nai tai onyo vlog o. Jodi video sa khanke like share comment subscribe khain tapok di. Tam ningke tai wan video nungna bagai nyarok.